Certo, sono molto felice Guardi in maniera strana Cosa sembra che ti dica? Vorresti dire ma non dici, sembra questo No, non è vero Non è così No, vorrei fare ma non faccio Ah, è peggio ancora allora Vorresti fare ma non fai Perché abbassi lo sguardo? Perché mi vergogno E ho guardato la televisione E mi è venuta come l'impressione Che mi stai sanno rubando il tempo E che tu, che tu mi rubi l'amore Ma poi ho camminato tanto E fuori c'era un gran rumore E non ho più pensato a tutte queste cose No, non è vero No, non è vero No, non è vero